Cycrydd i Llandudno, Stevens yn taro hi. Syth lawr corn gwrdd o Daniel Higgs. Ac Anthony Stevens, capten Llandudno, yn cael ergyd gynta'r gêm ar y targed. Cic gornel gan Ryan Hill, mewn tuag at y Mill o Cwrt Cosby, yr ergyd yn dod i mewn. O, mae hwnna wedi mynd i gefn yr hwyd. O, dyna ergyd acrobataidd. Dyna ergyd glyfar. A Tom Mayhew, sydd wedi rhoi'r tîm cartra ar y blaen. Llai na 3 munud cyn yr egwyl. Ychydig yn greulon ar Llandudno. Ond fydd Pen-y-bont ddim yn cwyno. Ryan Hill. A'r gic gornel mewn i'r postyn agosam o hwnna mynd. Penedd mlaen, dal yno. A bydd gyfle fan hyn. I Pen-y-bont ddyblu mantais. A Mayhew sy'n yno eto, dwi'n meddwl. Yn y lle iawn. Protestiadau gan Llandudno. Ond mi fydd y gol yn cael ei chaniatáu. Hyrddiad tuag at y Cwrt Cosby, mae dal yno. I Llandudno, yr ergyd yn dod i mewn. Fflachio, heibio'r postyn. Braidd yn uchel yn fan'na hefyd. Torres yn mynd yn hir. Pendiad na mlaen tuag at Adam Stevens. Os o gyfle fan hyn i Stevens, mae'n tafnio hi ar draws. Ac yno, yn y Cwrt Cosby'n dilyn y bel i fyny. O'r Cameron Morris. Ond oedd o ddim cweit yn gallu cael digon o gysylltiad arni. Ar y taclus fan hyn gan Pen-y-bont ar y chwith. Os o gyfle fan hyn am ergyd o bellter. Arbediad da gan Joe Torrance. Mae'n gallu gweld hwn ar holl ffordd. Ac Owen Pritchard ddim yn mynd i sgorio o fan'na. Cycrydd i Llandudno. Safle ddawel. Tuag at y postyn pella mae'n mynd, y peniad allan. I'r ymyl, Smith nôl yn canol, cic dos i ben y fan'na. Gan Adam Stevens. Yr ergyd acrobataidd wedi gorfod cael ei arbed gan Daniel Higgs. Ac yn ffodus i Pen-y-bont, nath hi ddim disgyn i grys du a gwyn. Llandudno dod lawr y ddim a fan hyn. Cyfle da fan hyn, Kieran Lloyd yn taro hwnna dros y trawst. Symudiad bach da gan Llandudno lawr y dde yna. Kieran Lloyd mewn lle perffaith ar ymyl o Cwrt Cosby. Methu a chadw ergyd o lawr. Llandudno'n croesi'r llinell hanner, lawr y dde mae'n mynd. Os da gyfle am groesiad yn fan hyn. Croesiad isel tuag at y canol, neb yn cyrraedd nhw. Ac yna arbediad campus gan Daniel Higgs. Dyna i chi bel mewn i'r Cwrt Cosby. Neb yn cyrraedd nhw. Tari Morris ddod ar y postyn bella. Pen-y-bont yn dod unwaith eto'r croeso gan Walker. Mae'n cyrraedd y postyn bella. Wood, nôl hi. O, be yn y byd oedd yr ymdrech yna gan nhw a Daly. O, da chi di disgwyl i chwaraewr o safon Daly. Oedd yn claddu hwnna. Cycrydd i Llandudno mewn safle peryclus. Y bel di gael ei thynnu nôl i ymyl y Cwrt Cosby. Os o le am ergyd, mae hwnna yn mynd i gefn yr hwyd. Wedi mynd drwy bawb. A Kieran Smith, y capten, oedd yr un lwyddodd i ganfod y bwlch gyda'i ergyd o